Биһи бэйэбит колледжпыт общагытыгар миэстэ суох буолан атын сиргэ арендалаан олорооччубут. Онон олорордохпуна туох диэн кэпсээччилэр алтыс этээс хаамый абаалаах диэн. Конечно же, мин алтыс этээскэ олоробун. Онно бастаан туох даҕаны буолбатаҕын курдук сылдьыбытым. Биир отсекиһэр икки хос баар буолла дии, двушка уонна трешка. Биһи утары эмиэ атын хос баар этэ. Аһаан бүтэн баран олордохпуна подругам ытыырын истибитим. Хайдах буоллун диэбит. Башы хатан хаҥарбат олох уолуйа албыт били нэһиилэ тыынын ылһадьар башамнык олох алыбыры сылдьар этэ. Арай кыыспыт уоскуйбутун кэннэ хайдах буоллун диэн ыйыттым. Ол хоһугар олорбут үһү, хоҕотох кыргыттара ханна эрэ барбыт этилэр. Оннук олордоҕуна телефон хаалар буоллаа дии. Бу манан орон, манан орон. Ону бу кини манан олордоҕуна бу оронтон резко били покрывало баар бутта. Таххан кэлбит маннык соһуйааллаҕа диэн көрбүт уолуйан хаалбыт, онон туойа түһэн түспүтүгэр уп-уһун хара күлүк кинини сүүрбүт.